Halo guys, ini kali ini saya mau upgrade laptop Dell Inspiron 11 3185, prosesor AMD A9, RAM 4GB, harddisk 500GB. Kita mau upgrade SSD sama kita mau upgrade RAM-nya ada di sini. Oke, kita cek aja. Tonton ada videonya terus. Buka ini ya. Bentar. Ya. Udah gitu doang. Andriawan. Oke. Andriawan. Nah, kita udah ini kendorin bautnya, kita ambil. Nih Mas, ambil Mas. Nah, ini untuk RAM-nya bisa kita extend lagi sampai 8GB biar lebih ngebut. Dan ini prosesornya AMD A9. Ada pastanya tuh. Nah, ini untuk Toshiba-nya kita mau upgrade jadi SSD SATA. Nah, kita mau pakai SSD ini nih guys. Oke. Nah, ini udah saya cabut. Nanti ini baut-baut ini saya lepas. Kemudian saya taruh dukanya di SSD ini. Oke. Kita skip dulu aja. Oke guys, kenapa kita pakai data? Satu, murah. Terus ini made in Taiwan. Ini 240 GB. Ini saya cuman beli di harga 475.000. Ya, kalau harga jual di toko sih sekitar 600 ribuan lah. Oke, kita mau upgrade ke laptop yang ini. Oke, saksikan dulu aja. Ini saya lagi tinggal kita pasang lagi aja ininya ke sini. Nah, ke sini. Ya. Oh, kebalik. Ya, pasang situ, kita pasang bautnya, terus pasang ke sini dan kita test drive. Oke. Saksikan terus videonya. Ayo Mas Anton. Oke guys, udah kita pasang. Kita tinggal install Windowsnya. Oke, saksikan terus channel saya.